am so done with it live. If I do not kill myself. I'm literally furious right now because I recorded my reaction to like the whole first part and then my camera shut down. I went to go restart it and the entire video is gone. The entire video is gone. So I have to start it all again. I'm so annoyed. So yeah, the reaction to part 1, I'm just gonna be repeating what I said the first time. Maybe I'll notice different things this time. Oh, okay. Hi, what's good? What's popping in the hood? Episode 12, let's go. We're gonna reiterate everything that I said, and I'm gonna put on an Oscar-worthy performance and make it seem like it's the first time. OMG, Shivy! Like, who'd have thought they're doing this again? That's crazy. I will never be sick of this song though. And I was saying, the reason why they're using this intro, this happy, beautiful song, is probably because there's gonna be so much pain coming and they're like, let's change the depressing ass intro into something a bit happier so you guys don't, you know, completely burst into tears. And I like how they're starting the episode with this. To be fair, I didn't even say much the first time around because I was just in shock. Auntie Pat, you scheming little. And then just wanted to have a little snack. Just a little sneak snack. Auntie Pat had to be Detective Sherlock Holmes over here. I want someone to do like an edit where it's like, you know, the BBC Sherlock where like the writing pops up on screen. This is so cute. Who gave it to you? Marriage era. Love, she said more than a fiance. She's my best friend. Oh, adorable, adorable. The way they laugh, it feels so natural. But then someone's always watching. I always feel like somebody's watching me. But also everything is a callback to the first episode when they were dancing together. Poor Prick is literally so clueless. Like, she was just like happy. She's like, oh, what do you need me to do? Do. เราอยากให้ปริกช่วยเลือกผ้าให้ท่านหญิงอนินทีก็แค่อยากให้ท่านหญิงเพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านหญิงประทานแหวนแทนใจอันมีค่าให้กับหญิงปิ่นน่ะ Oh. Prick doesn't deserve this. Why did she have to involve Prick in this? ไหนเห็นว่าเราโง่หรืออย่างไรไม่ได้นะไม่ใช่ไหมคะเรื่องมันเป็นเช่นไรเล่ามาให้หมด I wonder what she told her. Like, it all started one day in the reading room. And Anin said, I'm gonna build a palace and we're gonna live in that forever together. No, you're not an idiot. We love you, Prick. It's okay. I forgive you. You need to tell her. I just love how Pin is like her muse. Like, the only thing she ever draws is Pin. She just thinks Pin is like the most beautiful thing on the earth. No one in this palace can lie. Apart from Anin, apparently. She's the only one who can come up with stories on the fly. The real one, of course. The drawing is very, very good. I don't know why she doesn't immediately tell her, because if there's anyone who's gonna sort this shit out immediately, it's gonna be Anin. Like, we don't even have to worry about that. I mean, you are a princess, so I don't think it would have been miserable, but the sentiment is lovely. Those bees have been working overtime for 7 years. I hate how happy she was before everything went down. That's the worst thing anyone can say. Like, I wouldn't be able to eat after that. The anxiety.
Why am I still nervous even though I know what's gonna happen? Oh my days. There's already tears in her eyes, in Auntie Pat's eyes. ท่านอามีเรื่องอันใดหรือคะ She's so pooky. เหตุใดจึงหมายปองของสูง และปล่อยตัวให้ท่านหลับลึกเช่นนี้คุณหญิงปิลันชิตา She did not waste ท่าน time. อาหมายถึงเรื่องใดคะ Went straight to the point. ไม่เคยสอนสั่งคุณหญิงเลยหรือว่าเราเป็นใคร ท่านเป็นใคร จนถึงท่านมีสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันทำไมคุณหญิงถึงพลาดขนาดนี้ How dare you? สั่งสอนสิ่งใดผิดพลาดไปหรือ ท่านอาไม่ผิดหรอกเลยค่ะหญิงผิดเอง หญิงปล่อยกายปล่อยใจด้วยว่าหญิงคลั่งไคล้ลุ่มหลงท่านหญิงอนินนัก It's not foolish. ท่านอาอย่าได้โทษองค์เองและอย่าได้ร้องไห้ให้กับหลานที่ชั่วช้าเช่นหญิง ว่าอาทุ่มเทไปกับการเลี้ยงดูสั่งสอนคุณหญิงมากถึงเพียงไหนปรารถนาจะให้คุณหญิงเติบโตมาอย่างงดงามที่สุด ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ให้รู้คุณคน และยังเลือกที่จะสวมใส่ไว้ที่นิ้วนางข้างซ้ายทั้งที่รู้ว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้ง I can't deal with them both sobbing. ขอประทานอภัยเพคะท่านอาหญิงคิดอย่างโง่เขลาเองว่าหากมอบแหวนเพื่อจับจองท่านหญิงอนินอาจจะตกเป็นของหญิงจริงๆในสักวัน That's ต่อ not ให้ร้อย foolish. คำขอโทษของคุณหญิง ก็ไม่อาจแก้ไขสิ่งใดได้หรอกเห็นทีอาจจะต้องหาหนทางแก้ไข You know it takes two to อย่าง tango. กลับมาอยู่ And ใน Nin รู is ปใน also ร in อย love เสร็จ with แล้ว him. Okay. And Sasa's back. I don't bring Prick. I'm just gonna put that out there. I feel like Prick was caught off guard. It's not her fault. The ring is just so big and shiny and there. มันเป็นความผิดของปริกเอง It's not your fault. ปริกไม่ผิดหรอก ท่านอาปัดมันรู้อยู่แล้ว She would have figured it out. She already เค knew. ยถามปริกเพื่อให้แน่ใจ She literally witnessed it. So I don't know why she had to bring Prick into this. คุณหญิงต้องแต่งงานกับคุณชายเกื้อเกียรติ ไม่เลยค่ะเหตุใดต้องเป็นคุณเกื้อด้วย เป็นข้าหลวงคนสนิทของท่านชายรอง รูปร่างหน้าตาการศึกษาชาติตระกูลก็ดี Debatable. แต่หญิงไม่ได้รักคุณเกื้อ รักเช่นนั้นหรือ และคนที่คุณหญิงรักนั้นแตะต้องได้หรือ ท่าน Damn. หญิงท่านเป็นสตรีไม่ต่างอะไรจากคุณหญิง How could you say that? How could you say that, Auntie ส่วน Pat? คุณเกื้อ It's internalized homophobia. ตำหนักสน ถือเป็นสถานที่ต้องห้ามของคุณหญิง ท่านอาได้โปรดเมตตาหญิงเถิดไหมคะหากหญิงไม่ได้พบพาท่านหญิงคงจะขาดใจตาย งั้นก็ให้มันรู้กันไปเสียตอนนี้ อาจจะรอดูว่าคุณหญิงจะขาดใจตาย So ต่อหน้าต่อตา cruel จริงหรือไม่ เราคงขาดใจตายเป็นแน่ ไม่เพียงบอกท่านหญิงอนินได้ไหมไหมคะเพื่อท่านหญิงจะช่วยได้ อย่าเลยพริกอย่าทำให้ฉันหญิงต้องเป็นกังวล Why do I feel more like crying the second time around? Oh, it's so sad. She genuinely looked like she was going to die. Like the sobbing. And what gets me is the fact that
both Auntie Pat and Pin are sobbing. It's like, because I know that deep down Auntie Pat doesn't want to be saying what she's saying. She just thinks that that's what's best, but it's not. That's the thing. And it's interesting because the main thing that she said was like, how could you go for a princess? Don't you know what rank you are? Like, that you're so much beneath them. Like, you could never reach for someone that high. Like, it was mainly about her trying to reach for someone who was completely out of her status rather than the whole two women thing. That didn't come in until like a couple of minutes into the cry fest. That like wasn't even the first or second point that she made. Like, she's like, it could never happen because you're two women, but more importantly, like, I've taught you that you shouldn't do that. You shouldn't go for someone of that rank, and I never could do that, even though I wanted to deep down. I could never do that, and because I never did, neither will you. It's that like cycle that like abusive parents like to perpetuate, where it's like, I live my life like this, therefore you have to live your life like this. And actually, if you live your life like that, then things will be okay. It's like when parents are like, oh, you need to get married, you need to find a man and get married, because that's what I did. Even though you're like, your marriage was horrible, you were screaming at each other's faces every single day for 30 years and you wanted to kill each other, and now you want me to go through the same thing? Make it make sense. But I feel like that's the mindset in which Auntie Pat is making this decision for Pin. It's just so horribly sad. She said, I would surely die. I felt that. I don't think I've seen Freen so emotional, sobbing as hard as she was in this episode. Like, and Pin has cried a lot in this series, but never like this. Okay, finally, let's watch something new. Oh my days, I can't believe that happened. I was so freaking pissed off. To be honest, my first reaction, I did not say anything. I was just silent the entire time. The posture. I feel like Sasa's gonna be very present in this episode. I hate that, because the Pine Palace is like their safe space. It's like their home, you know? She's sneaking out. You rebellious little... I love Pin so much. Look at her so happy. She was like, fuck your rules, I'm sneaking out. She almost got there too. Prick, you need to tell her. An hourglass. You know you've reached peak boredom when you're staring at an hourglass. Oh, so she learned to drive. Walk, fashion. เปียคุณเป็นอยู่ที่ครัวหรือไม่ไม่เพคะวันนี้คุณหญิงปิ่นไม่ได้มาที่ครัวทั้งวันเลยเพคะ I was wondering what's underneath those little cone ต้องมีอะไร things. แน่ I would start assuming she's been kidnapped. If it's been like a few days and she hasn't shown up, like, prick, why don't you just tell her? ๆเพคะไปสืบมาทีสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณปิ่น Prick already knows. She just needs to say. That waste though. But deep bang. I'm so sorry. We're kind of in an Auntie Pat zone, so I should stop. Prick. That's Anina's your bestie. She's your bestie. She's your ride or die. You should tell her everything. หญิงปิ่นก็เคยไม่มาหาท่านหญิงอยู่หลายวันไม่ใช่หรือเพคะ Really do be a different time. Not seeing each other for days Rose and Lord no Wexxon communication. That's wild. เพคะ She's back to carving the fruits! Oh no, it's not a good sign. She's depressed. We don't like to see Kunpin carving fruits. โอ๊ย Ooh. She's not ไป paying ดูแผลสิ attention. หญิงไม่เป็นไรเพคะ Don't you start feeling sorry now, Auntie Pat. When it's literally all your fault. ตอนร้อนใจเราจะไปหาคุณปิ่นท่านหญิงเพคะ So ใจเย็น do นะเพ what? คะเดี๋ยวท่านหญิงมาทำให้การสงสัยได้นะเพคะ Who cares? เราไม่สน Literally. Let's just go. What something did happen to Pin? ท่านหญิงอนินเสด็จมาถึงที่นี่มีธุระอันใดหรือเพคะ Was she just waiting around the corner for her? หลานจะให้คุณปิ่นช่วย
แปลนิยายที่หลานยังไม่ค่อยเข้าใจ Go. ท่านหญิงเรียนจบมาจากเมืองนอกเมืองนา Literally, I'm like, aren't you already fluent in English? Like, you lived there มี for บางเรื่อง 7 ที่ years. หลานยังไม่แน่ใจ หญิงกลิ่นต้องไปทำธุระกับคุณเกื้อแทนอา Please. กับคุณ Let's เกื้อ stop หรื me อ mentioning things that will piss me off. Auntie Pat can't stop a nin from seeing Pin for the rest of their lives. Like, at some point. Oh. Baby. หญิงคิดถึงอันนี้เหลือเกิน Oh. อาจจะวานให้หญิงปิ่นช่วยไปเลือกผ้า เป็นของขวัญให้หม่อมละม่อมแม่ของคุณชายเกื้อเกียรติ La Mom. La Mom is Uh-huh. his mom's name. Sorry. ไปอาบ Why? น้ำแต่งบ่ายนี้คุณชายเกื้อจะมารับพาไปที่ร้านผ้า Oh, Lord, no. เพคะ No. I refuse. Why do you look so regretful? Ma'am, Miss Ma'am, you have no right to regret anything. Because number one, you're the reason why they got together. You're the one who shoved them to spend more time with each other. You're the one who was like, touch Anin's bare body and massage her. And then you find out they're together and you're like shocked, even though you know full well that you had a little ting-ting for a Miss Princess too. And then so you ruin the relationship and now you feel slightly bad about it. Nah. Zero Boom. and the Miss Official That was so mean. That was too mean. I need to stop being so mean to this guy because I realize like the actor is a real person. But just every time I see him, it just annoys me. I'm so sorry. อาฝากหญิงปิ่นด้วยนะ ด้วยความยินดีกระหม่อม เช่นนั้นกระหม่อมขอทูลลา You're gonna trust this man? You're gonna trust a man with your niece? And he has a red card too, and red means evil. Therefore, he is evil. Therefore, you shouldn't trust him. And he has no number plate either. How is that safe? Unsafe driver. And the market was supposed to be an in and Pin's place. It's their date spot. It's not for that. Ugh, man. Don't น้องหญิ look ง at ชอบ her. ผ้าผืนไหนเป็นพิเศษหรือไม่นี่จะซื้อ ไม่ ให้ ค่ะ ซื้อเฉพาะของคุณแม่คุณเกื้อก็พอค่ะ She said, I don't want anything from you, you little bitch. That's what she said in her head. Oh, she looks so pretty though. เช่นนั้นเดี๋ยวพี่ไปจ่ายเงินให้ Run. Just run. Just leave the show. Climb out the window. Get... Yes. Get gone. อันนี้คุณปิ่น Oh. The lovebirds are reunited. Even if it's just for a second. คุณปิ่นถึงได้หายหน้าหายตาจากกันนิน It's a long story. ตอนนี้เราออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะค่ะ ได้ค่ะ Please tell me you brought your car. Let's just drive away. She just left him. That's hilarious. Why does it look like he had pierced ears? In the 1960s? Interesting. เรื่องเป็นเช่นนี้เองหรือแค่คะไม่น่าล่ะ ช่วงนี้เป็ดดูรนแรงเป็นพิเศษ คงเพราะปิดเรื่องนี้เรา She explained everything quite อย่า quickly. โทษปิดกันนะเพคะปิดไม่ผิดหรอก เราผิดเอง ที่แสดงความรักต่อคุณปิ่นโดยไม่ระวัง Everybody's อย่าโทษอง blaming ค์เองเลยเพคะ themselves. เรื่องนี้ วันใดวันหนึ่งทุกคนก็ต้องรู้อยู่ดี Yeah. Y'all weren't subtle at all. คุณปิ่น Oh, is this some random person's car? Or is that Anin's car? Don't get the fabric wet. It's a paper bag. Just go inside somewhere. What's he gonna tell Auntie Pat? Yeah, so I went shopping and I might have lost your niece. So sorry. หญิงไม่อยากเป็นของคนอื่นจริงๆนะคะ Hmm. เราจะไม่มีทางยกคุณปิ่นให้ใคร คุณปิ่นจะต้องเป็นของลินแต่เพียงผู้เดียว Ooh. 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 I'm just thinking, whose car is this? The ring. She's so big. In the middle of the day, in public, in a car, which I don't know who the owner of this car is. These girls are crazy. I'm always so nervous. Ah. Go calm down. I know you missed each other.
but not here. Oh. The weather's not the only thing that's raining. Oh! Ooh. Oh my days. This song. Licking her lips before. Get your boots and your coat for this. Oh. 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 Like, what are you gonna say to Auntie Pat? Oh no. Oh no. Okay. I'm so scared. If Auntie Pat.เหตุใดหญิงปิ่นดื้อกับอานะแล้วเหตุใดจึงขัดคำสั่งอาไปเจอท่านหญิงมาใช่หรือไม่ They're คุ in ณเกิดมา love. ของท่านอาเลยค่ะ He didn't even โทษคน know. อื่นสักทีหญิงปิ่นต่างหากที่ผิด หญิงขอโทษไหมคะแต่ ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว หากไม่ได้รับคำสั่งจากอาห้ามออกจากห้องนี้เด็ดขาด Wow. Now she's been imprisoned. Stop. Stop. The way they will do anything to see each other. Like, คุณปิ่น this is romance, guys. Like, no one can come close to these ปิ่น two. ทำอะไรคะ เพราะอันนินคิดถึงคุณปิ่น Literally, they'll go to the ends of the earth for each other. อันนินได้ยินว่าคุณปิ่นโดนกักบริเวณ อันนินเลยเป็นห่วง Climbing through the window? ค่ะ That's what she was training for when ท่าน she อา was a ไม่ให้ออก kid. จากห้องแล้ว ท่านอาไม่ให้ออกก็ไม่เป็นไร อันนินจะมาหาคุณปิ่นเอง Sorry, but name a better girlfriend than Anin. Never, never, ever will there be another one. I'm so sorry. There's no competition. She wins. Like, I literally, every single episode, I'm just astounded by her. Oh, and Pit looks so grateful. She said, no matter where you are, wherever you go, I'll follow. Auntie Pat, stop this. Stop this nonsense. Let them be. Look at how in love they are. How can you try and stop that? Take notes from Anan. It's love. How could I ever stop it? She's just getting more and more depressed. ท่านหญิงปัทมิกาให้พี่เปิดประตูเรียกท่านหญิงลงไปรับประทานอาหารข้างล่างเจ้าค่ะ The bed is so high up. Her feet are like ท่านอายอมให้ dangling. ออกจากห้องแล้ว Why is he back here again? It's like, I'm starting to think that they should date. Because clearly she's ขอบใจ more มากนะ interested ที่ in มาส่ง him อา than และอาจจะ Pin รี is. บส่งเขา The tiny bag. It's giving ท่าน Y2K. อาไปไหน อา มา ไปบ้านชายเกลือมาน่ะ มีอะไรเหรือคะ ก็ไปคุยเรื่องงานมั่นของหญิงปิ่นกับชายเกลือ ทำไมถึงรีบขนาดนี้เพคะ ก็นี่เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ท่านหญิงยอมแพ้และตัดใจเสียที Make you หญิง give ไม่อยาก up. แต่งค่ะ หญิงไม่ได้รักคุณเกื้อ อาไม่ได้ขอความสมัครใจของหญิงปิ่น Hey, it's our favorite bro. His presence is so comforting to me. Whenever he's in the room, I'm like, I feel like I can relax. ที่การมีแต่คนถามถึงเสด็จพ่อ Yeah, where's he ช่ว been ง this นี้เสด็จ entire ทรงงาน show? หนัก ขอท่านแม่ได้กังวลไป ใจลูก Mama's boy. ท่านหญิงปัทมิกาขอเข้าเฝ้าท่านหญิงเพคะ Oh, ไปเชิญมาห้องนี้ so this is happening in this episode. Where's an in? Oh my days, I'm not ready. I'm not ready. This is my คงจะ favorite มีเรื่อง scene from the สำคัญ book. กระมังคะ I'm physically not ready. เชิญนั่งจ้ะหญิงปิ่นนั่งลูก ขอพระทัยเพคะ คุณชายเกื้อเกียรติเธอมาคุยเรื่องขอมั่นหมายกับหญิงปิ่นเพคะ He's like, what the fuck? หม่อมฉันเกรงว่าจะไม่เหมาะด้วยช่วงเวลานี้ทางวังต้องการเตรียมงานวันประสูติของเสด็จพี่ ขอเพียงไม่ใช่วันและเวลาเดียวกัน พี่ก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหา No. And then Nin's mom has no Please, idea what's going ที่วัง on. ของเราจะมีงานมงคลเกิดขึ้นติดๆกัน Aww. ได้ยินเช่นนี้ หม่อมฉันก็สบายใจขึ้นเพคะ Oh. ตอนนี้ท่าน
เราได้เลิกวันไหน งานมั่นเป็นอาทิตย์หน้าเพคะ ส่วนงานมงคลสมรสจะจัดทีหลัง Next week. Sorry, did I read that งานมง เราได้เลิกวันไหน งานมั่นเป็นอาทิตย์หน้าเพคะ Next week? Why does everything happen so fast on these เห palaces? ตุใดถึงต้องรีบร้อนถึงเพียงนั้นเพคะ ทั้งคู่ยังไม่เคยคบหาดูใจมาก่อนเลยนะเพคะ Ooh. จะไม่เรียกว่าคบหาดูใจได้อย่างไรเล่า แม่เห็นชายเกื้อเข้านอกออกตำหนักบัวมาตั้งหลายปีแล้ว I'm being turned away each แบบ time. นั้นไม่เรียกว่าการคบหาดูใจหรอกค่ะแม่ เรียกว่าความพึงใจของคุณเกื้ออยู่ฝ่ายเดียว เธอรู้สึกชอบพอในหน้าตาและชาติตระกูลของคุณปิ่นเพียง อัน Ooh. นี้ Facts. เช่นนั้น คุณปิ่นก็ไม่ต่างจากสินค้า ที่ให้บุรุษเป็นฝ่ายเลือกหาหรอกหรือ She said feminism. มันความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายนะคะท่านแม่ Duh. ประเพณีของชาวตะวันตก บ้านเราหากชายและหญิงคู่กันแล้ว เหมาะสมกันทั้งหน้าตาฐานะและชาติตระกูล Crazy. จะคบดูใจกันให้มากความทำไม แต่งงานกันไป เดี๋ยวก็รักกันเอง หากแต่งขึ้นมายังไม่เกิดนึกรัก ใครจะรับผิดชอบชีวิตที่เหลือของคุณปิ่นล่ะคะคุณแม่ Literally. พูดเช่นนี้ หมายความว่าอาเลือกคนไม่ดีให้หญิงเป็นหรือ Yes. หลานไม่ได้หมายความเช่นนั้นเพคะท่านอา หากแทนความรู้สึกที่คุณปิ่นมีต่อคุณเกื้อแล้ว ย่อมเป็นผ้าดิบถอหยาบ ความรู้สึกที่คุณปิ่นมีต่อคุณเกื้อนั้น ว่าง She's whipping out the metaphors. ท่านอากำลังนำผ้าผืนนั้น ไปย้อมขึ้นสีตามหัตถ์ไทยชอบ ถ้าว่าผ้าผืนที่แทนความรู้สึกของชายเกื้อที่มีต่อหญิงปิ่นนั้น อามองเห็นเป็นผ้าไหมเนื้อดีราคาแพงที่เปรียบไปด้วยคุณค่า ที่คู่ควรกับหลานสาวของอายิ่งนัก เช่นนั้นแล้วท่านอา พอจะมองเห็นผืนผ้าที่เป็นตัวแทน Ooh. ความรู้สึกที่หลานมีต่อคุณปิ่นนั้น เป็นผ้าถักขึ้นมาจากเส้นทองเส้นเงินทีละเส้นเพื่อลวดลายวิจิตรบรรจงละเอียดอ่อน Oh. หลานใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตของหลานถักทอขึ้นมายังไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพราะว่ายามนี้ท่านอากำลังกระชากฉีกผ้าผืนงานลำคาญนั้นอย่างไม่ใยดีหนำซ้ำยังโยนผ้าผืนนั้นลงกับพื้น แล้วขยี้ด้วยบาดทั้งสองข้างของท่านอาเอง อันนี้ อันนี้ได้โปรด อย่ารับสั่งด้วยคำนั้นได้อีกเลยนะคะ I can't take this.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  หมายความว่าอย่างไรเหรอลูก เห็นย่อมหมายความว่า หากจะมีใครสักคนที่คู่ควรกับคุณปิ่น Oh, even bro looks like he's gonna cry. คนนั้นย่อมเป็นอนินท์หาใช่คุณเกื้อไม่ Slay. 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 Please don't tell me the episode is gonna end in the middle of this scene. My heart's beating so fast. Can't even finish the last 3 minutes of this. I can't. How could you do this to me? How could you do this? That scene was beautiful. The dialogue, the execution, the metaphors, the cloth, and how we started the episode with the cloth and then the cloth metaphor went through the entire episode. Like, do you see the cinematic, poetic storytelling? Okay.
Okay, I'm gonna finish this and then I'm gonna rewatch the entire scene. Okay, whew. And I know I'm gonna get จะแต่งงานกับคุณเกื้อเองไหมคะ I'm gonna oh shit. I'm gonna get a text from my flatmate in about 10 minutes. มีเลือดเนื้อมีหัวใจรู้จักเจ็บปวดไม่ Oh, this is horrible. I can't deal with อัน this. ตัดใจเสียเถิดนะลูกนะเราประทานปิ่นเงิน And the engagement is next week too. ให้กลับมาเคียงคู่กับปิ่นทองอย่างที่เคยอยู่เคียงคู่กันส่วนคุณเกื้อนั้นเราคงบอกได้เพียงว่า Know your place. Ah! I feel like I'm gonna throw up. I was like holding my breath. Hold on. Where does it start? That's a fucking long ass scene. We're just gonna watch this again because everything that was coming out of In's mouth, I've been saying since the beginning, she's my girl, and she's done nothing but prove that time and time again. เธอรู้สึกชอบพอในหน้าตาและชาติตระกูลของคุณปิ่นเพียงเท่านั้น Even in the midst of this, she had to compliment Pin. คุณชิงกับอันเนียมชาวตะวันตกที่ก่อนจะตกลงปรงใจครองคู่กันต้องเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อน He's trying to put out fires ประเพ everywhere. ณีของชาวตะวันตกแต่งงานกันไป เดี๋ยวก็รักกันเอง I don't get หากแต่ง that. ขึ้นมายังไม่เกิดนึกรักใครจะรับผิดชอบชีวิตที่เหลือของ What are ปิ่ the นล่ะคะ statistics แม่ of that? How often does that happen? How does she come up with these metaphors on the fly? Like, honestly, a ความรู้สึก poet. ที่คุณปิ่นมีต่อ Ooh. She looks like she's going through it. Pin looks like she's gonna stop breathing soon. And the mum's like, what the fuck? เป็นผ้าทับขึ้นมาจากเส้นทองเส้นเงินทีละเส้นลวดลายวิจิตรบรรจงละเอียดอ่อน Oh. This line. ใช้เวลากว่าครึ่ง I ชีวิต spent more than half of my life ทั้งโตขึ้นมายัง weaving ไม่ it รู้ได้เหนื่อย faithfully, untiringly. It's so true. That's making me wanna cry. ขณะกำลังกระชากฉีกผ้าผืนงานลำเจ้าขยี้ด้วยบาดทั้งสองข้างของทนายเอง อันนี้ อันนี้คนนั้นย่อมเป็นอนินหาใช่คุณเกิมไม่ She's bold. She's brave, she's beautiful. That was excellent. Oh my gosh. The episode, I can't believe this scene was in this episode. I was thinking I thought maybe next episode is when this was gonna happen. Oh my days, the cloth woven of silver and gold. There's so much depth to that line. There's so much fucking depth to that line. Like when they went to Lana Town, to the Northern Palace thing where Sweet Home Alabama's from, and then she was like, the cloth that's woven of gold is like the most expensive thing, and it like signifies like the highest ranking woman, the most important woman in the royal family or whatever. And then she said a cloth woven of silver and gold, which is like the silver and gold pins that they both own. Like, you see the metaphors? You see how she wove their lives together and their love together for over like it's like 10 years now. It's like 10 whole years of her life dedicated to that. Everything planned out just for it all to be torn apart by Auntie Pat. And the sad thing is that I understand Auntie Pat too. Like, I understand that she thinks that she's doing what's best for her, and she's like, this marriage will keep you safe. It's what we're supposed to do in society. But at the same time, fuck that guy. Why does he deserve anything? From the outside, he does look like a good guy, I guess, if I have to be objective. But what it comes down to is that Pin doesn't love him. She doesn't even like him. And now you're forcing her to give her whole life to this man, her body to this man, for the rest of her life.
the level of cruelty in that is really crazy. And you know how she feels about Nini. That can't just be erased just because she gets married to someone else. I think it's Auntie Pat's own trauma which is stopping her from seeing clearly in this situation. But I'm just so proud of Anin for like standing up, and every single step of the way she was like, I don't give a fuck, I will do whatever it takes to save this relationship, to save Finn. And Finn was like, no, don't do it. And I understand why she was doing that as well. Again, Becky ate that shit. This scene, I had very, very high expectations for this scene as a book lover, and she not only met them, but exceeded them. I love it. I love when she broke down in that one line. The dialogue, I say this all the time, it's just so poetic. Like the way they describe love. This author or the screenwriter is just, they're just too good. Everyone needs an award. Everyone needs an award, please. Even Auntie Pat, please. I don't know, there was so much turmoil in Auntie Pat this episode. I could feel it. Even when she's like angry, deep down, I can feel that she's torn about it. Brain frazzled, no thoughts, head empty. Episode 12, good. I can't believe we've only got 4 more episodes of this show and then it's over. I mean, I should be grateful because most GLs don't have 16 episodes, so I'm very happy. But yeah, there's only more pain to come. Bye.